Today I will explain about atomic business passive income process. Yeah. Hari ini Helen akan ceritakan macam mana kita boleh mendapat pendapatan pasif. As you know, atomic business for get passive income. Bisnes atomi ialah untuk kita mendapat pendapatan pasif. But usually passive income have to invest money or have to invest special capacity. Biasanya untuk mendapat pendapatan pasif, kita perlu keluarkan modal yang besar. But atomic only can invest time and work hard. Di atomi, kita hanya perlu labur masa dan kerajinan kita saja. So, atomic also first time need gather active income. So, pada mulanya kita perlu dapatkan active income. Active income, I will compare with active income and atomic income. Helen akan tunjuk perbezaan di antara pendapatan aktif dan pendapatan dari atomi. Active income until finish or until die, we do one, we get one. Jika kita buat pendapatan aktif kita kena kerja seumur hidup. Dan katakan kita buat satu bisnes, akhirnya kita pun dapat balik hasil satu kali ganda saja. We do more, we can get more. Jika kita lakukan lebih banyak lagi, hasil kita pun mengikut berapa banyak yang kita telah curahkan. But atomic incomes have to change active income to passive income. Tetapi pendapatan atomi ialah kita perlu tukar pendapatan aktif kepada pendapatan pasif. In atomic income process 5 steps. Untuk mendapat pendapatan pasif ada 5 langkah. First step, 100% active income. Langkah pertama ialah kita 100% what is it, Helen? Active income. Langkah yang pertama ialah 100% pendapatan aktif. Second step, 80% active, 20% passive income. So langkah yang kedua, 80% masa dan tenaga kita dicurahkan untuk menjana pendapatan aktif dan 20% pendapatan pasif. Third, 50-50. Langkah ketiga ialah kita meluangkan 50% usaha kita kepada pendapatan aktif dan 50% kepada pendapatan pasif. Fourth, 20 active, 80% passive income. So, langkah keempat ialah kita meluangkan 20% kepada
pendapatan aktif dan 80% kepada pendapatan pasif. Fifth, 0% active. This step, no need to work anymore. Even though no work, we can get very enoughly passive income. Langkah yang kelima maksudnya kamu tidak perlu buat kerja untuk mendapatkan pendapatan aktif. Maksudnya kamu tidak perlu kerja tetapi duit masih akan masuk. In Atomy, we have to pass all this process. We cannot skip any step. Di Atomy kita perlu melalui kesemua langkah-langkah ini. Kita tak boleh kata nak lompat atau abaikan satu langkah dan lompat ke langkah yang seterusnya. But this time, 100%, even though 100% active income, but different with real active income. Di sebelah Atomy, walaupun kita meluangkan masa untuk mencari pendapatan aktif 100%, tetapi ini berbeza daripada pendapatan aktif di sebelah kiri. In this step, Atomy require more active than active income, more work. Di langkah yang pertama, Business Atomy memerlukan kita meluangkan lebih banyak kerja kalau dibandingkan dengan pendapatan aktif di sebelah kiri. In this time, if we do work as much as one, we cannot get as much as one. Only 0.2 like that. Di sebelah Atomy, kalau kita luangkan masa untuk membuat sesuatu, kita tidak akan dapat hasil kembali satu seperti apa yang kita dapat kalau kita buat pendapatan aktif di sebelah kiri. Mungkin kita keluarkan 100% masa kita hanya dapat balik hasilnya 0.2%. Maybe if we do work 5 times, then we can get 1 as like active income. So katakan kalau kita kerja 5 kali lebih kuat, baru kita boleh dapat hasil seperti semasa kita kerja untuk mendapat pendapatan aktif. So, in this step, many people think Atomy, through Atomy, cannot get money. Oleh itu, ramai orang bila mereka mula dengan langkah pertama, mereka dapati susah. Oleh itu, mereka fikir Atomy susah nak menjana pendapatan untuk kita. But in this step, if we do work very diligently and work very hard, we can pass very fast this step. Tetapi kalau kita bertahan dan kita teruskan sabar dan tidak putus asa, kita senang untuk pergi ke langkah kedua, ketiga, keempat. In this step, our effort accumulate for real passive income, even though we cannot see immediately. Walaupun kita sudah curahkan banyak masa dan tenaga kepada ini bisnes untuk melalui langkah pertama,
Tetapi akhirnya kita sedang menyediakan diri kita untuk mencapai langkah kelima. This time, we invest effort and time. Apa yang kita labur di langkah pertama ialah usaha dan masa. You already know invest mean. Invest meaning is cannot get immediately. Need to put more time. So, apa maksudnya pelaburan? Bila kita melabur sesuatu, kita tidak akan dapat hasil pelaburan kita dalam masa yang singkat. So, sama juga dengan apa yang kita perlu lalui dengan langkah pertama, kerana kita akan curahkan banyak usaha dan masa dan nampaknya macam tidak berapa berhasil. But if you want to get as much as one, you can do work as much as 5. Then you also can get enoughly money in Atomy for your daily money. So, jika kita curahkan usaha 5 kali ganda daripada semasa kita buat pekerjaan yang biasa, kita tentu akan dapat balik hasil seperti apabila kita membuat kerja untuk mendapatkan pendapatan aktif. But this result one is different with active incomes one. Hasil daripada langkah pertama yang kita dapat di Atomy sangat berbeza daripada hasil yang kita dapat daripada pendapatan aktif. This one make passive income. Apabila kita kerja keras 5 kali ganda, hasil yang kita dapat nampaknya mungkin 1 kali ganda saja, tetapi itu sedang menyediakan kita untuk mendapat pendapatan pasif. You have to remember again and again, remind again and again this Atomy income process. Kamu perlu ulangi proses ini dalam otak kita untuk selalu memberitahu diri sendiri bahawa untuk mendapat pendapatan pasif, kita perlu lalui satu proses. All this one and second step, your effort and time accumulate. And someday, third step, go to third step. Third step is auto sales master. So, bila kita kerja keras untuk mencapai langkah pertama, kemudiannya kita akan pergi ke langkah kedua. Bila kita sudah sampai langkah ketiga, maksudnya kita sudah mencapai tahap auto sales master. After auto sales master, your effort 1, but your result 5. Apabila kita sudah mencapai tahap auto sales master, kita keluarkan usaha 1 kali ganda, tetapi hasilnya kita akan dapat 5 kali ganda. So you can get very enoughly and stable passive income with inheritance generation. Bila sudah sampai tahap ini, kita sudah mula menjana pendapatan pasif yang stabil dan boleh diwarisi 3 generasi. And if you want to reach as fast as possible these 5 steps,
you have to invest your effort more, time more when you're first step and two step. Jika kamu ingin mencapai langkah yang kelima cepat, kamu perlu luangkan banyak masa, banyak usaha untuk mendapat lebih senang kita boleh sampai ke tahap kelima. Because that is your invest size. Kerana ini ialah pelaburan kita. Very important time. Masa kita sangat penting. Some people say, I will work hard more when I get enoughly income. Setengah orang kata, saya akan kerja lebih keras apabila saya sudah mendapat pendapatan yang stabil. I can get low commission, so I will work slowly. Saya akan dapat komisen yang sedikit, oleh itu saya akan kerja perlahan-lahan. She misunderstand atomic business. Orang sebegitu, mereka sudah salah faham tentang bisnes atomi. Atomic business invest business because every system income, every passive income have to invest. So atomi business ialah bisnes pelaburan. But in atomic business cannot make passive income with invest money. Atomi business tidak boleh berjaya jika kita melabur duit saja. Only your effort and time can invest. Kita hanya perlu melabur masa dan usaha kita saja. Atomic passive income need your big effort and time invest. So atomi dia perlukan kita meluangkan usaha dan masa yang banyak dan usaha yang sangat banyak juga. So you understand this process and remind again and again this process and keep working for invest effort and time for passive income, then you can get really stable and very comfortable your future life. Jika kamu kerap memikirkan tentang langkah-langkah di dalam proses ini, akhirnya kamu akan mendapat pendapatan pasif yang akan memberi kamu satu masa depan yang cemerlang. Okay, today my lecture finished. If you have some question, you can ask me. Or share some feeling. Ya, apa yang dikatakan Helen tadi ya, ialah berapa banyak masa kita dapat luangkan ke dalam bisnes atomi. Dalam apa-apa kerja, macam Alin, Nancy pun tahu, kalau nak kerja untuk dapatkan duit, kita kena luangkan banyak usaha dan banyak masa. Dan kalau kita kira itu masa, macam orang yang kerja untuk orang yang lain, seorang pekerja, dia mesti luangkan 8 jam setiap hari ya. Tetapi di atomi, masa kita sebenarnya bebas. So, itu terpulang kepada berapa banyak masa kita boleh luangkan dalam atomi. Kalau kita dalam sehari pun tidak dapat luangkan 1 jam atau 30 minit ke dalam bisnes atomi, then kita tak boleh salahkan atomi kalau kita punya komisen pun
lambat kita akan capai. Itu terpulang kepada usaha dan masa kita kan, ya. Kalau kita luangkan lebih banyak masa dan usaha ke dalam bisnes Atomy, atau katakan sebagai pengguna, kalau kita sendiri ya tidak ingin cuba itu produk, so macam mana nak dapat cashback? Tapi kalau kita tengok di rumah kita dan kita cuba tukar semua barang-barang yang ada di rumah kita kepada jenama Atomy, that means kita sudah menjadi pengguna yang kita panggil auto consumer dan product lover. Kalau kita sudah cintai Atomy dan produk-produknya, kita sanggup keluarkan duit untuk membeli produk-produk Atomy. Kerana kalau kita tidak beli dari Atomy, kita masih perlu beli dari tempat yang lain, dari supermarket, dari kedai, ya. Tapi akhirnya Atomy dia akan memberi ganjaran kepada customer, pengguna yang setia. So lebih berbaloi kalau kita berbelanja di Atomy. Katakan kalau kita nak buat bisnes, kita nak pergi buat sharing, kalau kita tidak luangkan begitu banyak masa atau kita situasi kita tidak mengizinkan kita untuk meluangkan begitu banyak masa ke dalam bisnes Atomy. So kita kena sabarlah sebelum kita boleh nampak komisen yang banyak kembali. Tetapi kalau kita betul-betul curahkan lebih banyak usaha dan tenaga, kamu akan dapati itu komisen akan lebih cepat datang. Ya. So tunggulah bila asalkan kita jangan putus asa, kita teruskan dengan kita punya sharing dengan kita punya kawan-kawan semua. Dan dengan orang yang kita tidak kenal pun kadang-kalanya dengan orang yang kita tidak kenal lagi senang untuk buat perkongsian dan mereka lebih percaya kepada kita. Kerana dengan kita mereka tidak begitu cerewet, kerana tidak begitu rapat dengan kita, tetapi mereka dengan hormat akan mendengar apa yang kita cakap, terutama sekali apa yang kita kongsi dengan mereka akan memberi manfaat kepada hidup mereka atau kesihatan mereka. Ada siapa yang ada apa soalan ke apa? Saya tiada soalan, tapi saya coba juga kongsi ini tentang kebaikan produk Atomy kan, tapi ada beberapa orang yang saya jumpa, saya kasih tahu kebaikan itu vitamin C atau itu vitamin C dengan itu yang apa bah? Itu apa bah yang untuk tulang tuh? MSM atau kalsium? Ya, yang kalsium tuh. Mhm. Dia jawab saya. Can we stop the recording a while? Tidak boleh suka-suka makan itu sebelum kau pergi cek